Wagi tecbiḍ kan n wawal ɣef tmeṭṭut. Xaṭer nekk d tameṭṭut. Qbel ad uɣaleɣ d tamɣart, lliɣ d taqcict, lliɣ d tameṭṭut, tura uɣaleɣ d tamɣart. Tlata les parties n ddunit-iw, tlata. Wagi tecbiḍ kan n tejmilt i tmeṭṭut. Tenna-yas tmeṭṭut, axaṭer mi la neffeɣ-d akka nekkenti, ilaq ad nxemmem i tid ur d-neffiɣ ara. Tid yellan deg yexxamen, mačči ur bɣint ad d-ffɣent ad walint. Llan widen i yugin ad d-ffɣent. Xaṭer aṭas n lɛibad ad ak-inin tura dayen. Ala, ala, ma ur dayen ara. Llant tid mazal ttwaḥerment, mazal llant tin yettwaten. Mazal ad ihdu Rebbi irgazen-nsent, ad ihdu Rebbi atmaten-nsent, ma ffɣent ad xedment, aql-aɣ akken neffeɣ-d. Ur tesɛiḍ acu. Au contraire, tameṭṭut ma teffeɣ ad texdem, ad twali s tiṭ-is ur tɣelleḍ ara. Xaṭer tma twala anga la tettɛici. Twala acu s-yeɛta s iman-is, twala acu yelhan, twala acu idir. Ma teqqim kan deg uxxam, ad texdem kan akka, taf abrid, tezmer ad texdem n'importe quoi. Alors ilaq leḥder. Teḥder ula netta d ṛṛuḥ, après tout, d ṛṛuḥ. D ṛṛuḥ ad d-ikcem urgaz s axxam, netta d yemma-s n warraw-is. Nettat ad d-yaf s lqut, nettat, ur ẓriɣ ara ma ḍelmeɣ, stafir Allah. Ma ḍelmeɣ, stafir Allah. Ata. Xedmeɣ, nniɣ-as, tameṭṭut, deg uxxam xeddmeɣ lecɣal, ma d kečč fell-i d amsewweq. Tugiḍ ṛṛay-iw d lmuḥal, ur d-yettali lmenṭeq. Akka, alamma d akal. Tawla-k wis ma di teḍleq, imi d tameṭṭut. Nekk di dderya-w ttṛebbiɣ, ma d tawwurt temdel fell-i. Ur i d-iṣaḥ d acu ad d-iniɣ, neɣ ad teǧǧeḍ deg-i ccwami. Acḥal d aseggas i lliɣ, yid-k ur ssineɣ lebɣi, imi d tameṭṭut. Ala lḥif d wurfan, awal ur d iyi-d-yettali. Seg wasmi lliɣ d llufan i iɛeddan mačči d izli, ur ḥekkuɣ ula i imawlan, neɣ ad tt-id-ddun fell-i, imi d tameṭṭut. Di twacult asmi d-luleɣ, yers-d ṭṭlam d leḥzen. Allen-iw ur tent-id-refdeɣ, amzun mačči d yelli-tsen. A Ṛebbi, d acu i k-xedmeɣ, ttwaɛezleɣ gar watmaten, imi d tameṭṭut. Ur xtareɣ ara ad d-laleɣ. Ur xtareɣ ara ad d-laleɣ, ass-a bɣiɣ lḥeqq-iw. Ula d nekkini ad ɛiceɣ, ad iyi-tefkem aḥric-iw. Ad d-llint wallen ad ferzeɣ, akken ad ṭṭfeɣ amkan-iw. Ass-a, d tameṭṭut.